Kini doiran parti kini buri rok no bocong uri kene rok bak la jakha te gagla chongkho te ri kene bak jakha 30 total te gunda 35 amha kene seng bak la chonglayo seng chin bus kam chini isi habang ya tebo amha ke ri kene hindi jot to mane khni jeng phai tongo jeng tebo bak la ni kuri rok no rona ni jeng sai chogoi tongo chini buba garan ne trite jeng tabu gora jeng amha ke jeng nangpung mani kuri apti rok no jeng nai ri tongo buskang tebo manai tebo nai jeng abo chini wan chukjak jeng osamurong no khlai tonglai